Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macállah, yiántu ek minit sali saite gán Bormá zubanor media ibáttu. ARSA ye e solodde Oktoboror giyói de 26 tarikor din yián hotá hoiyé. Yiánoré tuli dóijje de duniyar muntu. Bentahá cúkuriya, mozid toufik douk Allaye. Endilla de asé, hókkor sáñt dibolla media ókkol. Ar Rohingyar media zedún asé bekkúnoré. Hás gorí Rohingyar freedom fighter mutallek hóbor ókkol tuli dóribolla. Tarare Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Zendilla media ibáttu hoiyé. Te ére ki hoódde? Arkanor zominor mazé zedún koum asé, nosoli koum Arkanor, Rohingya, Mog, Hindu, Changma, Kui, Murung, zedún ancto nosoli koum Arkanor mazé asé. Ítarar cántilla bóli, ítarar azadilla bóli óre añára Rohingyar ketinge Tatmadaw ibá añára banaiyí de. Añí onorare torjoma gorí di, ar zará Bamiz buzó, onora nize bade click gorí rakó. Ín ARSAr torfóttu hoiyé de hotá. Hoiyé de abbar hoi. Añára Rohingyar ketinge Tatmadaw ibá banaiyí de, Arkanor zin nosoli koum asé, óite loi, Murung, Changma, Kui, Murung, Mog, Hindu zin asé, ítarar cántilla. Koum íne beci deri óite zulum hádde, zulumottu azad óibolla bóli añára cántilla bóli gorí, añára ibá Rohingyar ketinge Tatmadaw ibá banaiyí. Yiántu ekkán hotá sual uthé ki zano né? Mog bagi ókkole Arkanor zominor mazé Rohingyar fuaindóre bola zori dóri dóri domki di diyóre dade tarar fúañti golar. Duniyare ki zanar? Hoóde Rohingyar fuainde, Musolmanor fuainde hoóde añárar fúañti sáñt der, ítarare añára azadi di, hé, age zin tará bonaccíl militari hókumotor mazé, tarfore zai no fare, hé, ítarar dase goróilla boróilla dase zulum ókkol goijjé, añára ín bekkún azad gorí di, fonná boitto no de, ín azad gorí di, goróilla boróilla duniyare zanar misá hañsá. Háleke Rohingyar fuain hínoré zobordosti gorí félai diye. Mog bagi deikké onora, Mog bagi zimmadari adai gorér, Rohingya ókkole en hoiyóre Mog bagi duniyare zanar. Ín to hono kúci goillé no, Rohingyar fuain. Onora añára bekkúne zani, bekkúnore zobordosti gorí. Hédina goto foór toór uddúa Mongdut mazé elan gorí di Mog bagi. Maiyafuain uddúa hoór. Rohingyar maiyafuain uddúa añárar mazé sáñt dóngor. Bola zori. Zodi no zor dóile, ítara decor mazé aizon dibo. Buijjó né? Tóile yiántu ekkán sual uthé ki zano né? Aijja ARSAr torfóttu elan gorí diyé de, Arkanor zominor mazé zedún nosoli koum asé, ancto koum, ítarar cántilla bóli añára Rohingyar ketinge Tatmadaw ibá banaiyí de. Buijjó né? Endilla ódde óile, Mog bagiye de Rohingyar fuaindóre bola zori golar de na, Mog bagi. Tó añára Rohingyar tonzim ibáye sailé Mog no óileyo, Murung, Changma, Hindu, Kui, baade ki de iíne kissú kissú ítara Rohingyar ketinge Tatmadawre support goré. Ítara support goré. Añí deikké de yián hoóidde, onora deikké foórai félai de, héndilla óit fare. Añí dehái di. Yar age uggúa video mazé uththíl de, fañssúa náki tinnúa Changmar fua. Mediar mazé ei interview diyé de, online mazé aiyóre ítara ki hoóil de, añáráre militari hókumote de asé bola zori, tará militari golar, Mog bagi militari golar, añáráre beci zulum gorér. En hoiyóre hotá hoóil, añáráre ARSA ye basaiyé de. ARSA ye basaiyé de, fuain hín añárar faijja fuain. Añár faijja fuain, hás gorí hín. Changmar fuain óileyo, hín añárar faijja fuain. Kiyólla añára Changmar, tinnán sairgán Changmar farar bútore añára ekkán fara. Rohingya hottú tami song duri. Lekin hín añárar feçor bútore bái. Hín añárar bafdada óite beci deri óite Borma azadi faber age lóti añára ítara loi mili zuli accílam de. Ítara ódode añára dóile baf, dada, haku, bodda, endilla mata. Añára ítara endilla matai. Zane, endilla Changmar fuain, añárar faijja fuain, añárar sansira Changma faijja fuain. Ítara boyan dil de, yar age fúinni. Tóile yiántu buzá zadde, Changmar fuain, Murungor fuain, Kuiyor fuain, iíno tó ARSAre support goré. Mog bagi zulum gorér de hín tará fosón no goré, yar age, edin abbe goto foór toór uddúa onora deikké. Bandorbonor hínti Murungor family ókkol, tará iyóre ítara ki boyan diyé de, uggúa báiye torjoma gorí diyé. Ítara ki hoódde Murung íne, hoódde añáráre Mog bagi zulum gorér, maiyafuaindóre rape gorér, añáráre de asé fuain ókkol dóri dóri loi zargói, zulum tóri no fari añára Bangladecor mazé fárai aiccí de. Hotá buijjó né? Ítara yó ARSAre support goré. Hotá buijjó né? Tóile yiántu añáttu ekkán hotá hoitá mone hoódde ki zano né? Añár buzor mazé ziyán aiccí. Mog bagi bola de, bola de Mog bagi. Lekin Rohingyar ARSA ye sailé, iínoré, e Mog Changma iínoré, uggúa kanun alek gorí banaiyóre, ítararó fúañti join gorí fare. ARSAr fúañti. Kiyólla, añára Arkanor zominor mazé koum ziín asóli nosóli koum asé, iín loi mili zuli táibolla saidde. Iín loi mili zuli táibolla, Arkanot añára cánti dóidde zedilla, añára Rohingya ítara endilla, Arkanor nosóli koum ziín asé, Hás koum, ítara yó tuwa. Ítara yó Mog bagir zulumore fosón no gorer, military zulumore fosón no gorer de héndilla asé. Hétolla hoóidde, ARSA ye zodi faro dóile, héndilla ziín ARSA re support gore de, Murungor fuain, Changmar fuain, Hindur fuain zará asé, ítarare yó onorar mati zodi thaim ibálla join gorí faro dóile, añí bála dekír, betor dekír, yiánor maze de asé duniyai yó de asé cúndor buzibó, bála nozore saibó, buijjó né, kiyólla, oinno koum ó ode ítarar mati join or kiyólla, join or motolob ibá jomaat ibá hók de tolla. Endilla ekkán mesal, endilla ekkán mani uçíbo. Yián añáttu hoitá mone hoór ni. Te yián añár buzum e zana asé yián hoidde, baki hono, iín hámaha goró hoidde no. Añí dekí de yián hoidde. Yiánor maze añí betor dekír, bálai dekír, yiánor maze duniyai yó support gorí dua hén dekír añí. Kiyólla Mog bagi zobordosti gorí faille, añára razi zobordosti sáñti kiyólla gorí no faittam. Añára to azadi faidde na. Añára to hono alek gorí decóre cánti duaidde no. Alek gorí asé, musolmanor dec banaibálla, endilla saidde no. Añára de Arkanor zomin azadi saidde na. Hétolla hoóidde Arkanor zomin zedún koum ókkol asé, ítarare añára fúañti rakí faille aró beci betor hoóidde. Baáttu goille din no. Mog bagi ULA hín no. Hín bekkún baror Mog. Ekzon no gorí bekkún baror Mog hín. Hín ei to bum ókkol 970 zon jahannamot giyé, 970 zon Mog bagi mara giyé, aró 2054 zon de asé, dheña yá goijjé mani duk faiyé, 1000 foijjonto Mog bagi military átor maze dórat foijjé. En hoiyóre Oktoboror 30 tarik 2025 din hóbor yián publish goijjé de. Nizottú aró legedde, 2024 óite 2025-or September macór 30 tarik foijjonto. Eçé bútore ziín de asé, military loi adde Mog bagi loi de asé, maramari óiye, ére de asé, 2024 óte riya 97 zon mara giyé, 2054 zon de asé duk faiyé, 1000 foijjonto, 1000 dórat foijjé, en hoiyóre Oktoboror 25 tarikor din hóbor bair goijjé military torfóttu. En hoi leikké, yá nicottú legedde, Arakanor maze ekkán Mog bagi e ókkolor uore ziín military hawaiya hamla goijjé. Héçe moijjé de Mog bagi 443 zon hawaiya hamla gorí moijjé. Dheña yá goijjé de 1015 zon Mog bagi e hawaiya hamlar maze, buijjó né? Ar de asé, yián beci mozar hotá yá. ARSA ye maijjé de Mog bagi hín de asé, listir maze no uçé. Ki hoiyé de? Military ye zomini adde hawai maijjé de hínor listi hoiyé de yá. Eçé maze ARSA ye maijjé de hín Mog bagi ítarar listi eçé no uçé. Aró legedde Mog bagi e party ítara de asé, Musolman loiyóre ziín lorai óiye, Mog bagi, Mog bagi torfóttu riya. Mog bagi maze ziín Musolman goille, Hindu goille, kemmi hoóde, hín goille koum, eçé ziín mara háiye, eçé ítara yó asé hoódde. Mog bagi torfóttu moijjé de eçé de asé, ziín Mog bagi maze goille de, Musolman ókkol asé, ítara yó Mog bagir fúañti mara háiye, dheña yá goijjé, Hindu yó, Marama hoódde koum hín ó, kemmi hoódde Murung, ítara yó. E moijjé de eçé, e Mog bagir fúañti ítara yó asé en hoódde. Buzón né? Yar baade aró hoódde hondilla, bum furi ziín moijjé, bum furi ziín moijjé, mai bum mai ziín moijjé, hín listir maze hín ó no uçé. Hotá buijjó né? Ar bar hoi báinde buzó fán. Military ye ziín maijjé, hawaiya hamla, de zomini hamla, ar dórat foijjé, duk faiyé, hínor listi eçé hoiyé de yá. ARSA ye maijjé de Mog bagi hín eçé listir maze no uçé. Buijjó né? Ar Mog bagir fúañti ziíne sáñt diyé, Musolman, Hindu, Marama, kemmi hoóde koum hín, ítara yó Mog bagir fúañti moijjé. Moijjé buli zana giyé. Giyé de 26 tarikor din ARSA r torfóttu elan gorí hoi diyé de ekkán hotáre e media ibár torfóttu Borma zubanor maze fura duniyaire fúna didde. Ki hoiyé de? Arkanor nosoli koum, Rohingya, Arkanor Nosoli Mog, Murung, Kui, Sangma, Hindu, ziín Arkanor Nosoli koum asé, ítarar azadilla, ítarar cántilla bóliyeré añára ei Rohingyar KTA Tatmadaw ibá banaiyí dé. Ki hoiyé dé? Añárar Rohingya KTA Tatmadaw ibá banaiyé dé, añára Arkanor Nosoli koum ziín asé, Rohingya, Mog, Sangma, Murung, Kui, Hindu, ín ziín Nosoli koum asé Arkanor, ítarar azadilla bóli, ítarar cántilla bóli añára parti ibá banaiyí dé. Yar baade Mog bagi ókkol ziín baáttu goillé, Nepalottú, Tibbotottú, Sri Lankattú ziín baáttu goillé de asé Arkanor maze fosad ókkol gorér. Añára ítarare honódino cúri nodiyum, ítarare añára Arkanor zobin sáraiyum. Hotá buijjó né? Ar Mog bagi híine ziín añárar uore zútha elzam ókkol der, ítarar midiyattú ziín tuler zútha elzam ókkol, iín zútha elzam óilde, ARSA ye hoódde pablik mari féler, eza ókkolore zulum gorér, dóri loi zar goi, gunári lor, iín ziín misá hañsá ókkol gorér, iín bilkúl zútha hotá. Iín añára honódino pablikore duk dite bútottu noó, añára pablikore cánti dibolla bútottu. Honó dórmo forok, zat forok añára nogorí. Añára honó pablikore zulum nogorí. Ar Mog bagi ókkole ziín de asé elzam der, iín bilkúl zútha mutha hotá. Iín biccác no goijjé, iín bilkúl zútha hotá. Ei Mog bagi híine nize zulum goríyore ARSAr uore elzam dedde. Añára híinore honódino Arkanor zominor maze táito nodiyum. Ze Mog ókkol baáttu goillé Arkanor maze fosad gorér, iínore honódino añára Arkanor zominor maze táito nodiyum. Yar baade arekbar hoi hotá uán, Arkanor Nosoli koum ziín asé, ziíne beci lamba thaim óite zulum hár, Rohingya, Mog, Murung, Sangma, Kui, Hindu, zedún Arkanor Nosoli koum asé, ítarar cántilla bóliyore, ítarar azadilla bóliyore añára ei Rohingyar KTA Tatmadaw ibá banaiyí dé. Pablikore zulum goríballa noó. Ar baáror Mog ziín asé, Mog bagi ókkol ziín goillé Arkanor maze zina haram gorí félaiye, cánti, ocánti ainné, iínore añára honódino Arkanor maze tíaito nodiyum. En hoiyóre midiyattú hoiyé dé. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.